Қойшы бір сақта қыздар мені ирш о тивертелер. Сүнкі менде бүтін үніме отты қақмақ көк. Әйдері сөйлейхен мен өзім күлім тұрағында айтам. Мұнаттығы атын алан, мен өкіліме арпа саққайын. Әсәй метан көрді, ешат өкіліме арпа саққам. Bir ayda göreyim de. Yok sen gerekmeydi. Şu an univera bargaz dostlarım kurdu da hey brattan sen kuyuya arpa sakka mı? Day hark bir ayda göreyim de. Yok gerekmeyim de. Şu an sakka ne ruhati yavaşlagas benim. Apteka var. Aptekadan sorayım. Ve arpadan bir daru var mı? Ama daru biri de ege kaçıp isin asıp karaham taşında tükürük diyor da o. Bana halk medisine kıdıklama o. Kimdir aytamına degenek buldun, başka şeylere gerek. O da ses tiderek üstünüsün. Kimdir bana yanlış gitilden? Ve şu yerine yol yaprağın haladı. Ama ne min? Başka tüstürade konsertler alım, yol yaprağın kulaklarıma halam. Bir de bilahidinde Bişken Berengi ne? Bişken Berengi menen halk medisinde ingalyat işleydi. Diye sen gastürde Berengi pişire, başını yiyesin, hoplar, pişmi tutarlar, şu an basalar, bitin kıpkıdıl bitinde. Şu an şu Berengini gaylemden kiskine savaşıp koyarım. Nerede yangına yürüyen kılım sirlegeyin. Meyte, işat beydar ol bireldi. Müdahsa yok bitinde. Şu an Berengi bir şey aldım. Berengi pişirdim, başını yedim, toplanıp. Şu an başını küter, linzaları erigen. Buna, şu halk medisine durağında şu ağlardan bilelim. Buna ağlar kaçkanda, ağlar başlama kirgende, bilmeyim niye? Kişinin ısırağım, bilmem yine bilmeyim mi? Başlaydı indirsen, ona cevap bir aşağıydı. Situasiyonu kullanıp, ben isteyen ayta başladım. Hin, yigitler dura ötündü, Kubiyanda hep aliyotlar mı? Tatar ağlarda da şulay ol. Böyle Tatar'ın ısrarının da Akbars Atitoy. Былтыр яйкені ауылда клубқа сықтым. Клубияндагы yigitler meni көріп қалдылар да, "Ой, yigitler, bu Dilşat İbrahimov deyilер." Мен те оптырап қуандым да, бұлар мені стендаптан білер деп ойлаймын. Şu an bir yigit келді. "Dilşat, seni öteye былтыр Рустик Тукманов deyip." Şulay айтып, Рустикні келгенін күтмейсе, үйге қайтып кеттім, ұйқыларға тұра. Мына бүтәгідіңде, бәлек сақта, ұйқылағанда бір қорқау бар. Ұйқылағатағын, ояң ілініп қала өйтінде, кірайттан, ешін өттіміне бір келіп бабай тұта алады. Астан ерімді ал. Мына бір күнні, бір түнні, мен еді бір өдім ұйқылағатам. Нормальный егет қыларын сақырайында, мен бір өдім ұйқылағатам. Yukarıdayım, şu an bir menle benim bayan onu verdi. Beni de böldüm. Şu an normalde gittim her şeyine. Bakırıp ya zıp tayarını bitindi. Hemen bittin sakkına, hantıgarak bitindi. Durdum da yarılaya başladım. Buna ağılın in yaratmağını, buna yanlış yitten uyanı. İrten uyandım bitinde, yıkı kile bitinde, üstü aytıp kalan, şu an tuvaletke arat kile. Tuvalet dışta bitinde. Tilgine tarafında tuvaletka yürüsünde, tuvalette işini bitiren, şu an kravatka kile yürüsünde düşeyim. Hampat, sen ısırayım. "O İrşat oğlum, yedırdın mı ne? Yıkı duydun mu ne? Eyle kileli, bir minutka yardım etesin. Şu an 5 minut kes, bir sene üstünde oturasın, bir sene tapap şurayı." Bir sene üstünde oturganda, özü olup gitti bitinde. Allah'tan men ayta, "Siz futbol kılını, direp bişen bitinde."
Тэгээ шаң өлөсөө эмейте. Yok сисмә, ары кояшта янаһың битти. Шаң адам. Yok сис, о былай да капкара битте күйгән уж. Шаң өлөсөө эмейте. Тыңнама картны. Ки кереди. Шаң адам. Сис. Өлөсөө ки битте. Шаң башланды. Сис, ки битте гитте. О, мен теге концертта хамак болду. Мен бисәнекте торам те, сахнада күп торам битте. Аста минем фанаткалар битте. Ялар миңа сис ки дип торалар. Бүтәдә беләһе безнең илдә кризис башланды. Ну, исек кризис башланды. Безнең гаиләдә дә кризис башланды. Миндә дә кризис башланды. Ну, кризис инде әсәймен атайым акча бирмәй башладылар. Шулай итеп мин таксида эшләргә булдым. Бер көнне ике кызны утырттым машинага. Вам куда дип карыйм? Нам отель Hilton ди. Отель Hilton ди, телецентр янында. Ярай тинде киттек. Отельгә барып иттек бит инде. Шаң, с вас 198 рублей дим. У меня 200 гыртады. Без дачи ты меня. Ярайтым бит. Шаң икенче заказны көтүп утырайым. Бер мен шу кызларга карахам, алар БГУны беренче общага йөгереп баралар. Я достар, мен сорашып бетте, авылы.